Yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n mynd cam yn bellach gyda Scratch Junior drwy ddangos sut mae gwneud loop neu ailadrodd. Dwi'n mynd i ddechrau cod eto efo'r fan ar wyrdd. Dwi'n mynd i adio ar draws i fyny, ar draws i fyny, ar draws i fyny. Os glicio ar y fan ar wyrdd ar dop y sgrin rwan, mi wneith y gath fynd i lawr ac i fyny ac ar draws dair gwaith. Ond eto, oedden ni'n sôn yn y fideo cyflwynad i Scratch bod cod byr yn well. Felly, dwi'n mynd i ddileu y cod sydd ganddo ni, ac yn lle hynny, mynd at yr oren a ffeindio'r blocyn yma, yr lwpio neu'r ailadrodd, a clicio hwnnw mewn. Felly wedyn roed ar draws ac i fyny i fewn i'r bloc ailadrodd, peidiwch poeni'n eitha mestyn yn automatig i gael yr holl blocs i mewn. A dwi'n glicio ar y 4 na sydd dan y 7 oren i benderfynu sawl gwaith mae eisiau ailadrodd. Dwi'n dewis 3. A rwan os glicio ar fan y werdd, mi ddylse y gath fynd ar draws ac i fyny 3 gwaith. A dyna chi, dyna sut mae lwpio gan ddefnyddio Scratch Junior.